Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorakso tapada di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asinirohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyangata na laos epistel di minggu pasapulualuhon dung Trinitatis ima di tanggal 10 sia Oktober 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di Lukas 10 ayat sada rodi ayat 8. Ujaha madihita, tapai hutihuk madi bagasan rohat tabi, sonoma di dok hata ni Tuhata. Dungi di hatahom ma tunasida upama sada, pabua ikot toktong nasida martangiang, nasotupa lebak, oddo hatana. Adong ma di nasahuta panguhum sada, dang dihabiari debata, jaladang dipardulihot jolma. Alai adong madihutai parupuan na mabalu, naro manopot ibana madok, pitoriau maralohon aloki. Jadi liling dang rikot rohana, alai ninna mamuse di bagasar rohana. Tutudo daku habiari debata, jaladak parduliau di colma. Alai hupitori nama baluon, ala dineng-neng yau, atik beha ro ibana mau muse manggariang yau. Dungi di dok Tuhan nima, tangiho kamuma padok ni panguhum na geduhi. Ia debata tuk sopitoran nama akan pinilitna, akan nama ju ibana aria dohok borngin, tukso pangerengeron nama dinasida, hudok madihamu, magira ma pitoran na nasida. Alai tagamun jupang anak nijol maima haporseaon di tanoon di haroronai ima hatan itu hatta. Hamaka dabang dohok dainang macai takas didok tujuan ni upama ni Tuhan Yesus son ima asa ikot toktong nasida martangiang jala nasotupa lebak. Ikot toktong hita martangiang jala nasotupa lebak. Ido tujuan ni upamayate. Molo didok neng-neng somalna nehatip do na tapi kiri. Jala sai tuaka ina dui biasa na didokate. Neng-neng mainaton din na rupani. Dakiai didok tua mata manak tu bawa. Tuak kaina dui pada umumna binege di dok neng-neng mainaton inna. Jadi moladong akka amata na neng-neng itor di dok do saya songon ninaina dua maton neng-neng inna muse. Molo di dok neng-neng niandang apala binuka kamus bahasa Batak alai isian pangatusion naraput titan waeng sia turpuk jamitaon neng-neng berarti dang maradian. Jadi molo makatai rupani saya torusi bana makatai. Molo adok si pangidoon na saya torus di neng-nengi. Molo adong na naik si dohonon na torus dang maradian ibana. Makatahon na nidok nai. Molo adong si ulon na torus ibana rupani. Jadi atar martetangga do na neng-nengon doho na jugul. Jugul ate. Jadi dalam hal onwaik taida hata neng-neng dohot hata juguli tu hal na positif do. Atik pe pada umum na rupani taatusi i ba hal na negatif do. Masai takas didok di ayat sadai tujuan ni upamaon ima taringot tu parupuan nama balu nama nganeng-nengi panguhumi. Sahalinai didok disi asa toktong nasida martangiang nasotupa lebak. Molo di hata Indonesia, mereka harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Jadi molo didok selalu dan tidak jemu-jemu berarti dang masadi.
Jadi sarupa songon hata neng-neng nak kiningani. Dang marsangga-sangga rupani. Dang mamereng tabuni lopan. Lapatanna dang holat ditiki enak ibana martangiang. Molo dang enak ba dang martangiang. Ati buhado rupani adok songoni ditiki enak ba martangiang ibana. Tiki so enak dang martangiang ibana. Jadi holat ditiki tabu dulu pani dilopit tangan. Molo so tabu to ema taso halima inna rupani. Boha arong do pesi songoni martangiang unang atong mamereng musim manang mamereng partikia nate. Iko manok tong do ido nueng nanaeng do hononna. Dang masalah 3 hali sadari songon na mga langubati, dang masalah 5 hali sadari dangi. Iko berkali-kali do jala unang hobar turiko na. Jadi tangiang sasitong na dang boy diatur partikian dalam arti ikon disod dang boy songonin. Tiap saat dohita ikon martangiang. Muluboy pinartudus na martangiangor rupani dus may tu na mardongan-dongan. Molo bahasa pasaran na rupani marhalit-talit inna rupani. Molo akan na marhaliton ba say nang jupang do keinginan na. Danga dong rupani hata bosan manang hata jenuh disi. Terus do naing pajupang. Nggak pagi, nggak siang, nggak malam. Hidupe niya pajupang, ngator di telepon muse. Hidupe makatai, ngadong muse sihatan. Jala akan marhal itu, dakya habis cerita. Selalu ada yang diceritain. Jadi ala saya juk do pajupang gabedak canggung be nasida rupani madok sido honon na pe ba nga biasa mamuka sahatu na paujukon lancar-lancar nama. Jadi songoni do tong na martangiangi mulu juk do iba na martangiang dang mungkin bedo honon na daku boto martangiang. Jadi akahala na maddo rupani daku boto martangiangin na bisa dipastikan na jarang do martangiang. Anggo juk di bana martangiang dang mungkin dohonon na daku boto martangiang. Jadi dus songon na marhalik nak kiningani ala na sering na sida pajupang dang canggung be, dang marpikir be rupani sedia do mula aku, dangi be rupani. Jadi selalu ada cerita, jala ceritai dakya habis. Songoni do halak na martangiang. Molonunga juk bana martangiang madok sido honon naipe hirana murana marupani. Bakka sipata ala ni murana sadiripu do na mardonga-donga markida-kida ni bana tutuhani. Iman waing na boy do honot tarupani jadi ala bisa karena biasa. Lapatan na pinasomal-somal do. Somal na do piamna na ninay. Iman na perjulu akamang dohot tamuinang dungi na paduahon si ingoton na martangiangon mulak nakiningan tu hata neng-neng manang hata juguli rikok doha jugulon jugul martangiang neng-neng songo parupuan na mabalu na mga neng-nengi panguhumi tung sajahat-jahat ni panguhumi molo say di neng-nengi inatay ibana tang mungkin solehonon na. Iro nakikesaksian ni panguhumi rupani di upamay. Alangasay dineng-nengi ibana. Akhirna gabi diakupi manang dilehom ma, dipitori ma, inata na mabalui. Jadi songoni manang tuhatai maradupo kita, didok di ayat pitu, ia debata tung sopitoran nama akan na pinilikna, akan nama jau ibana ariad dohok borngin, tung pangerengeron nama dinasida, dus songon nidok ni Tuhan Yesus di Matius pitu ayat pitu 1 ayat walui. Pangidu hamuma say na lehonon na do tuhamu. Luli hamuma say na jupangat do hamu. Tuktuhi hamuma say na ukapon na do di hamu. Ay say na majalo do nasa na mangidu. Say na jupangat do na mga lului. Say na ukapot do di na manuktuhi.
Jadi hal na mangido na mangalului doho na manuktuhion tangbui holas sahali. Mungkin arong do halak sahali do pe digurtu jawi ala sopitor dibuka na puna jabur rupani mamitor mula kibana. Mamitor di bain ibana kesimpulan tang disibe. Mungkin dang disina sidainna. Hape disido perjabui. Suaksoni do na mangalului do na mangidoon. Mamitor menyerah rupani holat sahali dope mangalului iasui ala sopitor dilehon jala ala sopitor jupang ni ibana. Paropuan na mabalu na nengon mengajari hita asa toktong jugul na martangyangi. Pitoran ni debatado akan nama ju ibana arian dohot borngin. Ido nak keningan sada pernyataan sian turpuki. Pitoran ni debatado aka na mangido tu ibana arian dohot borngin. Parsiajaran na mangihu musesia turpukon ima ikot taparna punahod do haporsiaun na tutu iman yang kuat, iman yang sungguh-sungguh, bukan iman yang tanggung-tanggung, haporsiaun na alang-alang. Jalan na parpudi ikot tong do hita sabar. Jadi di haporsiauni, di namar tangyangi, di namangidui, rikok ma disirupani hasabaron. Alana daksongon na mga langsabi na martangyangi. Holan ni hara rupani cabi mamitur siak. Na martangyangi songoni rupani dirajumi. Holan amen nina iturmadi di siya langit. Daw nga te daksim salabim tangyak tay. Dang songon adwe lampu aladini holan digosok. Ito ro hobartu na pinangidunay. Dangi. Ikosongon na mga langubatido. Dimulanay sa songon na sumarno sa rupani hirana suarong guguna alay tapay mama satokin nay adong mapakorhon na sesuai dohot tujuan ni ubat na ni panganay. Jadi dang begitu ditelar rupani itor marpangotak daw ati buhado sa jumnay misalnya adong matapangan ubat ngantuk dang begitu ta dorguk manang ta alang tapangan itor ngantuk kita di bayad daw. Arong do mungkin 5 menit, 10 menit, itor gabe dibuam mahita rupane mengantuk. Jadi songoni dotong na martangyangi. Ikon hilalaut ta do pakorhon di tangyak tay, molo sabar hita. Mungkin begitu ta pangido olo do dak pitor maralu sate. Ati bohado tahun ni alusna, manang 2 tahun nai, dan seterusnya. Atong akamang duhot tamu ina nami, say tajugul homa na martangyangi, tayngok mahatan itu hatta, na nidok na ditrupukon, datung sopitoran ni debata hita, aka na pinilit na. Margugo mahita, mangulahot siya. Amen, martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan, di hatam na hubigi hami, pasu-pasu may, jala paurat to di bagasan rohanami bi, asa di parbuihok katami parbuina dinggan parbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.